So nɛy ti Junubin diaal kɔn kui̱ ti te kui̱ cuŋä nɛy ti yɛ kɛ malɛ. Mani nɛy diaal kɔn ba lɔcdiɛn ba ɣäät ban tämɛ nɛy ti ni yɛ kɛ malɛ ba rɛy guamɛ kɛ ɣöö jɛn. Ɛ nɛy ti go̱o̱rä ba dɔl. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ tuuk. Tɛkɛ nɛy ti nɛɛnɛ message nikiɛn kä social media. Kä gɔ̱r nɛn gɔ̱r kɛ kɛ ci gɔ̱r kɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ruac kɛ ciet tɛkɛ ma ŋa̱thkɛ. Ruac kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti ci pel. An ca confirm kɛn ɣöö kɛn cikɛ pel already. Lakin kɛ ɣöö cikɛ pel ku kɛn ala go̱r ɣöö jɛn kukɛ la pär teni gal thilɛ mi cikɛ jiäk kä kɛ rɛydiɛn wi̱ni mëë ca ŋa̱c ɣöö cikɛ pel. Ba raar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö go̱r ɣöö jɛn bi ri̱wdun wä rɛy duel wal in täämɛ. Kɛ ɣöö bia muɔ̱n kɛ tak. Kɛ nhiam ɛ ka̱n wä rɛy kä min go̱o̱rä wä bä lat kɛ ɣöö ba bɛ dɛm ni na thilɛ mi latdä. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ guiy yɛn ba bɛ dɛm ni na. Ba bɛ dɛm ni na. An ciɛ dɛpä tɛ nɛy ti ba bɛ lat i̱ can jiɛc ɣöö cia pel. Ciɛ jɛn ba bɛ dɛm ni kɛ. Kɛ nhiam ɛ ka̱n wä rɛy ruacdä. Tɛkɛ thia̱a̱t buli ti a bä lo̱cni. But cä lo̱cni yɛ kɛ ɣöö jɛn bä yɛ lo̱c kɛ luɔ̱c nan lo̱c kɛ yɛ. Luɔ̱c ni yɛ kɛ kɛɛl kä ruaadɛ. Kɔn mɛ jäl kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti kɔn ɛmɛ li̱w kɔn ɛ bath bath kɛ jɛ kɔn ga̱a̱dɛ ti. Kɔn do̱r ɛmɛ ri mɛ ta̱a̱n rɛydɛ mɛ mi nɔ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ lam. Ɛn ɛ thuɔ̱k kɛ lam because jäl kɔn rɛy lamɔ. Ci kɔn dieth kɔn ca kɔn dapɛ kɛ ni ciën i̱ kɔn kɛ luth. Ci raan man in bɛ raar i̱ jiɛt cɛ i̱ luth kä cɛ guan in bɛ raar i̱ jiɛt cɛ i̱ luth kuɛth raan man kä duec raan man. Jɛn la jiɛcdɛ mi näk kɔn i̱ ŋa yieen raan ɛ kuɔp i̱ li̱w. Yɛ la näk kɔn. So nɔmɔ mɔ wä kɔn ɛ wä mi̱i̱rä banɛ mi̱i̱rä. Banɛ jäny kɛ tiw kɛ ca lar ɛ kuoth ɛ ca kɔn rɛy ŋuɔ̱nɛ. A wa luthni guur kɛn muɔɔr kɛ ba i̱ puɔth bi tiw ri jɛy wec muɔɔr. Ram mi lar kɛn ɔ ci ɛ guur in daap ji̱ kärɔa. A ram mi ric muɔɔr, a ram mi ric guur. Mun ni ɣöö ciek dhuaar mi a muɔɔr. Kä wut dhuaar mi a guur. Mi ci gaat ti kɛ nyiec mëë dan dɔɔr la rum ni pa̱nykiɛn kärɔɔdiɛn la kueth ni puɔ̱ny ran ci ran la kueth ni dieth. Yɛn ti diaal kɔn la yɛn a kueth yɛn cam jiɛc buli ti lo̱k yɛn ɣöö lar kɛ jiɛc ɣöö ca buli ca kɛ kua. Ɛ cam jiɛc buli ca ŋa̱ŋ buli. Ti kɔn la li̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ti la kueth. Cuarɛ ŋä la kueth a bia kɔ kueth mani parent kɔ parent kɔn kueth kɛ parent kɔ tu. Muɔɔr la ciek nan kueth la maar nan ci ŋä dam ŋä nian dɔ̱ mɛ. A muɔɔr. Kä gua̱a̱r in kuɛɛthi ɛ guur. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɛn ɣöö lɔcdiɛn wä jiɛ bi li̱w ba i̱ lam ɛ kɛn ba i̱ luäŋ lam. Jɛn lar ji̱n ɔ ji̱n cam jiɛ inan gaŋ ɣöö jɛn i̱ ci wee nuɔ̱ɔ̱r i̱ ciɛ kua cam jiɛ i̱ buli. Ruacɛ kɛ cam jiɛ i̱ buli la ca ŋa̱ŋ di ca gaan ma yɔam tin thuɔ̱k kɔakɛ kɛn. Cam jiɛ i̱ di kɔn i̱ gir kɛ mi jɔc mi ca ŋa̱c i̱ nuɔ̱ɔ̱r i̱ diaal ca gɔ̱a̱r i̱ bok tëëk kɛ rɛy tëëk kɛ luɛn i̱ gua̱a̱m ɣɔn a thi̱n. Jɛn ba ŋa̱c ɣöö tɔrɔ kɛ cam jiɛ jiɔn i̱ yio̱w ŋän ɣöö la kueth ŋä wi̱c ɛn ɛmɛ mi la diɛn ɛ wi̱c mi thiɛm mi̱em ŋut ɛ kɛɛl. Ɛn mɛ ci Kuoth ɛ ca puɔ̱nydɛ mɛ nɛ la yɛn anɛ la ba raar without makeup. Thilɛ ŋä riöp, thilɛ ŋä eyelashes ni ti kɔn la ma batini cɔal kɛ ma batini kɛ thok Kɛnyani. Thilɛ kä kɛ ŋä ɣɔ ba raar la nyandɛ wee ca dap ni ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri. La ba raar la nyandɛ wee ca. Ɛ ca dap ni ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri ko kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ di ca. Ciɛ jɛn. Mi cɛ ŋa ca la gur nyin mi ta̱a̱ nyin ti thil mi̱em. Ca bia buɔt a wä luny luny kä thuk ni cia. Wa wäŋ kä moc kɛ mi̱em kɛ ba ŋä nɛn ŋän beauty ɛ bul. No. Wi̱cä mi cia lar la yɛn a kuɛth kɛ ŋut ɛ kɛl kuɛth ɛ jɛ. Kɛ mi ci Kuoth ɛ caŋä. I'm so proud kɛ puɔ̱nydä. An na cɛ kɛ ci Kuoth ɛ caŋ ni ŋä ɣöö ci Kuoth ɛ ca la nyandɔ. Lakin yɛn cam jiɛ tɔ cuarɛ go̱r wä ba yɛ lam bia li̱w. Cuarɛ nɛy ti di la kuɛth ɛ jiäkä. Jɛn a lar ɛ ca ŋa̱ŋ buli nɔmɔ la cam jiɛc dɔ kɔn. Ti yɛ lɔcdiɛn cɛ gɛw. Ɣöö latdɛ jɛ kɔa jɛ dhor buli. Latdɛ nyinkun latkɛ lakin yɛ thok dap bi ciɛ thok dap bi ruɔp kɔn nɛ ci duer bakɛ duer lat. Ŋän thilɛ ram mi yɛ mac kuɛth. Ruac yɛ latdɛ cieŋ ɛ ɣöö bia thuu cä lun ɛ ɣöö bia thuu kɛ ɣöö cia ti jiɛ lat cä lam ni yɛ. Kɛ yɛn ŋäc yɛn min jiääk te yɛn thi̱n lakin lo̱k yɛn li̱eŋdɛ. Mi a wä nɛn radiɛn wee a wä lat bia gak gak jiääk ŋäc yɛn ɛ jiääk ŋu cia yɛ päl ŋäc yɛn ɛ ɣöö mi jiääk. Community mi nɛn ɛ jiääkdun la yɛn ɛ li̱em mi ram a bi wee bä wä lar yɛ ma jiääk bia käny puɔ̱nydɛ kueth yɛn kɛ wee cɛ yɛ ku ca la ji̱ kuethä mat cɛ yɛ mat kä buluk kuethä. Cɛ ruac thi̱n. Jiö mɛ latdä cieŋ ɛ lar ni ɣöö yɛn. Thuɔ̱k kɛ ni yɛ jɛn kumɛ mɛ jiääk ɛmɛ ci pëëlɛ. Kɛ ɣöö gaat in tiɛɛn kɔn ɛ na̱k kɛ kɛn in dee kuay buli ti bi ben run dee kulɛ dap ɛ kɛn. Cɛ jiöni yɛ yɛn in ti jiɛn lɛ yɛn ti bia wä kään run ci nɛ yɛ bi wä nhɔ. Kɛ lo̱k yɛn ɛ wä bɛ kään cia wee mi̱th gua̱a̱ mi run. Yɛn ti kɔn yɛ lɔcdun ka mi̱th ro̱l buli. Cia jɛ go̱o̱r lo̱k yɛn li̱eŋdɛ ɣöö lar kɛ jɛ. Yɛn da̱ŋ ci nyandɔ yɛ ku thuŋ bɛ lɔk kɛ kumɛ dɛ mi kän bɛ rɛy. Nɔ bi division 20 wee ben run. Bɛ buli la ji̱ cuŋni bɛ kɛ naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Ciɛ jɛn. Bul la ji̱ cuŋni i̱ bi cɔn tuɛn bɛ kä naŋ kɛ rɔ kɛɛl irun. Cä gaŋ ni yɛ ɣöö cia bi wä gɔaa wuni mɛ cä jiöni yɛ bia thuuk kɛ ɣöö jɛn. Jiöni yɛ thuɔ̱k kɛ ni yɛ ɣä kumɛ nɛmɛ kuɔth thilɛ thok ma ɛmi thilɛ bol thi̱n. Wä na ro̱l jalap ni gua̱a̱ nyieeny jalap thi̱n kä ruaadɛ kä gaat in diaal in na̱kɛ kä gaat buli ca kä tha̱a̱ny li̱th. Ɛ ji̱ mi̱eth ti kɔn in ti ci wä kɔɔr Salva. Jiöni yɛ mi̱erɛ. Mi cia li̱eŋ lɔ kulɛ kui̱ cä lɛ jiöni yɛ cuarɛ kueth kuethɛ. Lakin cuarɛ röth kä dieth kɛ ɣöö bia li̱w yɛn dhɔn tiɛn kɔn yɛn gaat tiɛn. Mi cɛ lɔcdun ku thuŋ ɛ la ɣöö ca yɛ cak lɛ bul ni te kä Juba ti ca nuɔ̱ɔ̱ri kɔakɛn. Ti thuɔ̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Mi cɛ lɔcdun cɛ mat kɛ kɛ kɛɛl. Gɔaa kɛ yɛ lakin cuarɛ go̱o̱r lamni. Cuarɛ dieth la kueth la kueth ni puɔ̱nydä ŋän nyandɛ wä mɛ kɛ ɣöö ŋän ŋän ri̱cdun ŋän ji̱ mɔɔrun ŋän ciekdun tu. Raan kueth kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ go̱o̱r bɛ kueth kɛ jɛ. Ba cuarɛ rɛl dieth ni kueth bia li̱w. Yɛn lar yɛn ɛmɔ ɛ ŋän ba raar. Ɣöö jiɛ wä nɛy ti kɔn te kä Juba tin, especially ji̱ Jɔŋlei. Jiɛ wä yɛ wä min cia nɛn wanɛ mɔ ciɛ AI. Mi cia nɛn kä Akobo County ciɛ AI. Ala waŋ Kuɔth ɛ gui yɛn ɛ cia pa̱r räk räk. Mëë cia kɔ̱a̱c ko̱l in tɔ̱c. Cia waŋdɛ wä nyɔk kɛ mi buth yɛn ɛ kɛ pampa kua̱r ni Salva. Kɛ ɣöö ci pi̱w tin kɔn ti la dɛm, ti la pi̱w nhial, ti la lo̱ny kä nɛy diaal. Ci cieŋ a lɛp kä nɛy diaal. Cɛ bi lɛp gua̱thni tin kɔn cia target kä lo̱k yɛn kɛ jiɔni yɛ ɣöö ci ko̱l in te nhial cɛ rɛɛt. Babɛ jiɔni yɛ ko̱l in te nhial cɛ rɛɛt. Mi nhɔk yɛn ɛ yɛn ti la wä nhial ti lɛl yɛn cuŋ naath wä bɛ lɔk dee yɛn ruɛn nhial dee yɛn loc jɔw. Dee rɛ kä wä nyɔk kɛ mi bia kä bɛ lɔk ko̱n nɛɛnɛ jɛ lɔŋ wä bi lɛ dhiŋ. Thieŋ a rɛy wec kä South Sudan an gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n. Yɛn nɛy tin kɔn i̱ cia rɔ jiɛɛl la ɣöö wec yɛ wecdun nɛɛnɛ jɛ ɣöö jɛ a go̱l kɛ na ɛ muth. Jinubä Sudan kɛɛliw ɛn i̱ kɔn na mi ku ji̱ kɛ kukɛ cuuc. Kɛ kumɛ dun i̱ jiääk la kumɛ cɛ i̱ tɛn nɛɛnɛ jɛ ɣöö jɛn in täämɛ jɛ a töl kɛ na. Ala ɣöö Kuoth in te nhial in cak nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jinub. Tëë cɛ kulɛ ka̱m kumɛ mi te yɛ rɛydɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ riet kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɛ te yɛ ca mun i̱ ca̱r. A jɛn message in bek kɛ ŋäraar nɔmɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ kä jɛn a lar jɛ ɣöö ba bɛ dan ni na because ca li̱eŋdɛ ca yɛ nhɔk. Mi ci thaak mɛ cɛ pɛn thi̱n ci nɛy bɛ pal wä kɔn nɛy tin te li̱pä. Ciɛ jɛn. Jiɔ ni yiëë ɣöö waŋ Kuɔth ɛ cia rä mëë la yɛn a guiy ɣöö cɛ nɛn ci gääni diaal cikɛ tööl. Thilɛ kumɛ mi cial kɛ kumɛ mi tekɛ guɔ̱r mi cɔɔr rɔɔdɛ i̱ ŋän kumɛ mi ba kuɔ̱n naath ɛn täämɛ. Luni ɣöö bi ben ni ruic ɛ la ruic Kuɔth Nhial. Rɛy wec kä Jinubä Sudan kɛɛliw ci ma Northern Jonglei cia dup. Kuɔn nani ci pɛn dhɔr mi cɔal kä Akobo County bɛ pɛn kä Ayöt. Mi näk yɛn ji̱ kɛ kɛ kɔlɔr a ko̱ ji̱ Ayöt cia kɛ luɛŋ. Kä luɛŋ kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn te kumɛ duni jiɛn an tɛk kɛɛl kɛ ko̱ ca jiɛkun ca bi lat. Ka piny in tämɛ ci nɛy ti cuɔp kɛ 3000 cikɛ li̱w. 300, sorry. Nɛy ti more than 300. Cikɛ li̱w kɛ kɔlɔrɛ. Min näkɛ kɛ kɔlɔrɛ mi nan ɛ luäŋ cia luäŋ ni pi̱w. Lakin jiɔni yɛ ɣöö nhial dɛmɛ kä nɛy diaal kä cieŋ lɛpɛ kä nɛy diaal. Ala waŋ ca ŋäc cia wä rä kɛ ko̱l jiɛni. Go̱o̱rɛ jɛ wä bɛ rɛɛt rial rɔ̱dun kä before it is too late kɛ yɛ. Because nɛnɛ jɛ ɛn täämɛ ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ ɣöö yɛn ba yɛ göl däär ɛ muth. Wɛtdɛ dämaari ka̱n ba ŋot gök ala ji̱ juɔ̱ɔ̱c gua̱a̱r ɛnan ci bɛ mi̱eŋ däär kɛ ɣöö jɛn ca ji̱th ɛ ŋoc cäŋ i̱. Ɛn ji̱th ɛ ca pur kɛɛl kɛ li̱eŋdɛ kɛɛliw. La wɛ gɔ̱a̱r la ɣöö jɛn nɛnɛ ti a gɔ̱a̱r ni ji̱ juɔ̱ɔ̱c gua̱a̱r mi nɛnɛ kä Köpɛ ciɛ AI. Ciɛ jɛn jia̱rɛ mi ci dee expire ɛ naŋ kɛ mëë nöŋ kɛ dee ni tëë kɔn tëë la wä ko̱r kɛ dee in bo̱r kɛɛl kɛ dee ay ɣöö ɛ cɛ jɔl kɛ mi ki̱i̱rɛ jɛ. Ala mi̱i̱th tin ji̱ dee ca cam ɛ toor bɛl la käm kɛ gaat boarding school kɛnɛ ŋua̱a̱rkiɛn kɛɛl ciɛ jɛn i̱ ca yuɔr piny ɛ walɛ ɛ kuän mi ca blessed. Mun ni ɣöö ciɛ AI kä riey na nɛn ciɛ riey AI. Lar ni ji̱ kɛ ji̱n warɛgak ni ku ka gɔ̱rä nɛ. Kä kumɛdun ɛn kualɛ lar ji̱. Ci kumɛdun cɛ pëël ni kä Jɔŋlei. Amäni ni ɛn bɔl amäni ku kuäär lɛ nyuur wi̱i̱dɛ. Because nɛy ti kɔn luakä na kɛn cikɛ nɛy ti naŋ kä Blue House. Kä nɛy ti ba naŋ ni yɛ kä ɛ kɛ kɛn. My God, oh Jesus Christ. Ciɛ ma kumɛ mi̱eŋni ti te dämaarä ka̱n rɛydiɛn. Jiɔni ji̱ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn nɛɛni cikɛ nɛy ti ba naŋ kä Blue House kɛn ba yɛ naŋ kä ɛ kɛ kɛn ba yɛ naŋ kä kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱m ba yɛ yiɛn thi̱n ba yɛ wä ŋa̱p. Ciekɛ wur ëëdan ëë ca kɔn ŋa̱p kɛ run tëë kɔn ɛ ci wä jɔw cɛ ciötdä pa̱r wee. Tëëkɛ wur mɛ a kɔn ŋa̱p in ëëdan wëë kɛ mi ruacɛ kä ŋa̱p ɛ wur raan Muslim ɛmɛ. Bä cuɔt ɛ wä tiɛm mi yɔc ɛn wayɛ tiɛm mi kɛ last video ba lar yɛ. Ɣöö ci thia̱k ni jɛn kɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛn cia waŋ Kuɔth cia buk kɛ ko̱l tɔ̱. Ciɛ jɛn. Kuoth ɛmɔ jɛn ɛnan cak cak. Kä Kuoth ɛmɔ jɛn ɛ käm na ri̱c. Cɛ lar ɣöö kuanyɛ kua̱r ɛ wec kä bia kä luɔth. Ca yɛ ka̱m luth yɛn i̱ ti kɔn la ji̱ bumni. Kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kä ŋot yɛn kɛ mi lar yɛn ɛ nɔ. Mi kän yio̱o̱k kä tin go̱o̱rä kɛ ɣöö riɛm naath kä Jinub Sudan jɛn ɛ kula yio̱o̱kun. Cia naath tha̱a̱ny kä köl yɛ bat gua̱n cak in cak ji̱kɛ ca go̱o̱r wä bɛ nɛ kɛ tiɛm nɛ kä kɔn ani diaal a nyin South Sudan. Lar ni yɛ lär ɣöö yɛn a ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱dun. Cieŋ bi raan bɛ gɔ̱a̱r kä social media ɛn tämɛ ca bi lɛ nɛn i̱ yɛ yɛn ɛ rɔ kɔn ku fight kä social media kɛ ɣöö ri̱wdun diaal duŋ wanɛ kɛn kuanyɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn kukɛ fight kɛ Nuääri kä social media. For example kɛ nyimaari Sarah Young Kiɛɛr. Nyana mëëdan ɛ ca luaŋ piny kɛ gua̱a̱m i̱ ci bäär mëë ciɛ go̱r ɣöö ba kuany cuɛ bä raar. Sarah la budɛ mi nyieenyɛ kɛ naan i̱ ciaŋ kä social media mi tɛ ja̱ŋ mi ca nyuɔt bɛ ben bɛ ja̱ŋ bɛ kɛ bɛ depend mi cɛ ben bɛ ruac la ruac jɛ kɛ thok ja̱a̱ni ko̱ jɛn ɛ nyam mi ci Kuoth ɛ bless ɛ nyam ɛ nyimaarɛ bi gɔɔy ɛn ɛ nyam mi nɛ gɔɔy la cual ɛ nyam mi nɛ gɔɔy. So jɛn ruac jɛ kɛ thok ja̱a̱ni, ruac jɛ kɛ thok kawayni, ruac jɛ kɛ thok jɛlamni kɛn diaal ruac jɛ kɛ kɛ. Mi cɛ guic ɛlɛ ɣöö ci kɔn a ja̱a̱n rɔɔdɛ dee cia cie mandɔɔnɛ ni ŋɔɔk. A ca dee liŋ a bar kadhali bɛ ŋɔɔk kä thok kawayni mani mɛ ci Salva cɛ guic cɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö nyan naath dee rɛ ko̱r rɛ luäŋ kɛ tëë. The same kä tämɛ kä ji̱ juɔ̱ɔ̱c gua̱a̱r ja te yi̱l yi̱l ni kɛ go̱r ɔ ba wä jakä international journalist ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai kɛ kui̱ gan dhɔaar mi cɔal kɛ Ilɔw Nuer community. Jiɔni yɛ ci lia̱a̱ cɛ ŋuɔɔk kä gaa lɔɔkä. Ciɛ nɛy bi luäŋ kɛ däk kä Akobo West, ciɛ nɛy bi luäŋ kɛ däk kä Wuror, ciɛ nɛy bi luäŋ kɛ däk kä Nyirol County. Kɛ mëë cia dee luäŋ nɛy kɛ däk nɛy dan ɣöö yɛn i̱ cia waŋ Kuɔth wä kum nhial. Kɛ mi näk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kuän cia nɛy dee luäŋ nɛy dan kɛ ji̱ jui̱c ji̱ raan ɛ. Tɛkɛ riet mi ca lat ɛ Bible. Cɛ wee la gua̱n ka kuël. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ɛ ci bɛl kɛ thia̱k ɛ ciɛk. Ala ɣöö many tap mi ci dulɛ cɛ juɔɔp ɛn walɛ kɛ cäŋ däär. La buɔth raan la jakä bɛ naŋ buari kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t la wee kual. Kä ruun bi dul many tap bä dee bɛ rɔɔdɛ ŋuɔ. Kɛ many tap mi ci dul ɛ rɔɔdɛ ŋuɔ mi cɛ cuɔl ɛ ca li̱t mi cɛ rɔɔdɛ ŋuɔ cɛ ciɛk rɛydɛ. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi guic ɛ ɣöö pal ɣöö bɛ tëk kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t derɛ kööt. A wanɛ mɔ ro̱ŋ a ɣöö dee cam. Ciɛ jɛn a wa la gua̱n kakä la wɛɛkä kä la kuëlɛ a ci dun a thia̱k. A jɛn ta̱a̱ buɔth mëëdan cia waŋ Kuɔth dee kum kɛ ko̱n tɔ̱c bat ci ko̱n rɛɛt do. Ba raar wä yi ko̱n rɛɛt. Ee ji̱ juɔ̱ɔ̱cni diaal raar raar diɛ wɛɛ cikɛ yɛn kärɔ̱. Ee ji̱ juɔ̱ɔ̱c a gak. Kumɛ Salva kɛ ɣöö cɛ gaat tin kɔn in cal kɛ gaat Nuääri cɛ kɛ kulɛ jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Cɛ kɛ jakä nyuan. Ti cam kɛ ni do̱r nɛɛni kiɛ la ni ram mi cäŋ ni kuëth cɛ dee kuëth bɛ wä ruac kä social media la ɣöö jɛn bɛ jɔɔy ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱r kä Salva Kiir Mayardit. Ɛŋu cia lip kɛ gua̱a̱r ɛn bi kumɛ kua̱r ɛ ben thi̱n ɔ nɛy tin gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö kumɛ gɔ̱a̱r ɛmɛ wee ben bi ben ɛ la ji̱ ram mi ti ni ji̱n kɛ knowledge ba go̱o̱rɛ wä wec ba cɛny. Ji̱ ram mɔ mɔn ŋa̱r rɔɔdu ŋa̱r a tämɛ yɛn gɔ̱a̱r diaal kɔn mɔ ram rɔɔd a pal piny. Ɛmɔ go̱o̱ri mɔ biɛ jek kɛ gua̱a̱r mɛ ben lakin kä te kɔn ɛn gɔ̱ri kɛ ti ba ji̱ jak kɛ ji̱n ba ji̱ moc kɛ riɛk ɛ kɛn run. Ciɛ jɛn. Ci Kuoth cɛ yual in nhial kɛ kui̱ nɛn tin kɔn in ca ca kä Jinub Sudan. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö yɛn cia mi̱th kɛ gua̱a̱m ɛ ci bä. An ci na bä ŋot kä kumɛ min jiääk ɛn kɔw naan rɔɔdiɛn. La wi̱i̱dɛ mɔɔr nä kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r biɛ cam ci na bä ŋot thi̱n. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ci na bä ŋot thi̱n kɛ ɣöö jɛn tin kɔn tin tuɔɔk ɛn täämɛ mi cia kɛ li̱ŋ kɛ ji̱th di pay rɛt. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö raan raan ɛ la dueny yɛn tin diaal kɔn ti te kä wanɛ mɔ. Raan raan ɛ la dueny kuɛ mier. Luɔ̱nyɛ dup. Luɔ̱nyɛ dup kɛ ɣöö jɛn ja cu pua̱nynikun. Kuɛ rɔ̱dun tit so jiɔni yɛ ɣöö ca waŋ Kuɔth ca puɔth. Waŋ Kuɔth ci Kuoth cɛ puɔth kɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ te nhial ɔ ciɛ dee mɛ leny kɛ pɛl ji̱ ram mi te kɔɔr yɛ ga̱a̱c ko̱. Ciɛ dee mɛ leny kɛ pɛl kɛ ɣöö jɛn kui̱ lɛ ca ciɛ bɛ leny kɛ pɛl ji̱ ram mi la wi̱i̱ na wi̱i̱ ciɛ muɔr wi̱i̱ kɛ thöp kä Salva. Ci nɛ i̱ bi nɛn bat jɛ nɛn ji̱n gua̱a̱ŋ ka iraar ɛn plan mi ci rial kä rɛy luaacdu. Ɛn ɣöö ji̱n bä ciɛ mar wä nä kä Salva ŋäc jɛ jiɔni yɛ ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kä ɣöö ci Kuoth nhial cɛ rui̱cdɛ cɛ nɔ. An cia nɛy bi dɔl ciek kɛ nɛy ti ci pëël kɔn ci nɛy ti ci pëël kɛ kɔn nɛy tin kɔn kula bum lɔcni tin tiam kɛ buɔth. Kɛ ɣöö la tɛk kɛ ram mi la tiam buɔth kɛ ram mi tiam buɔth. Ciɛ jɛn kɔn kɛ kɔn nɛy tin tiam buɔth kɛ ɣöö kɔn kä nɛy mɛn ni gua̱a̱k kuan. Kä nɛy mɛn ni gua̱a̱k kuan ɛ cieŋ bi raan lia̱a̱ jiäk kä nɛy mɛn te nhiamdɛ kä nɛy ni cop. Kä nɛy diaal kɔn ci tɛth niɛn today bi gaat a luaak gaat ti gɔw. Lakin gaat ku ji̱n ca ŋa̱ŋ ɛmɔ ba la käm ni jɛ video mi ci gua̱ran ɛ la̱t. Ba raan käm video mi ci maran ɛ la̱t. Ba raan käm warɛgak mi ci gua̱ran ɛ gɔ̱r ko̱ti diaal kɔn leth kɔn kä social media cikɛ riaw. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dan nɛ mɛ kä social media tämɛ ŋäc Nyandɔw mi la ruac mɛ cia ŋa̱c pek dä kɛɛliw. Cia ŋa̱c wä Nyandɔw tɛm ya tɔ̱ wä ni jɛn a mi cäŋ ba raar la wä ruac jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɛm ya tɔ̱ thil a ŋi̱i̱c yɛn because cia ŋa̱c learn. The same kä ji̱. The more ci ruac kä pecdu kä wuɔlu a jɛn nyuɔ̱thdu kɛ rɔɔn ɔmɔ la wä ci ni nyuɔ̱th. Ci rɔɔdu nyuɔ̱th kɔ ni kä mi̱emdu mi da̱a̱r in tuk mi̱em mi dum a riöpdu. Cakɔ ji̱ ŋa̱c. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bi jiääkdɛ wä bal ni kä gaatku. Kɛ ɣöö keni pieth. Ŋä la̱rä ni yɛ lät ɣöö tin diaal kɔn ca ri la tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɣöö kuäär mi lät nyin kɛ la Kuoth la cuŋ a kɛɛl kɛ an a Kuoth malä te kɛɛl kɛ kuay te kɔn cuŋ kɛɛl kɛ nuääri. Ni kä Pan Gak ni ro̱l jiök ki̱i̱r, ro̱l ki̱i̱r ka kɛ kɛɛliw. Ro̱l ki̱i̱r ka kɛ kɛɛliw. Ni kä ro̱l nɛɛni ti kɔn i̱ cɔal kɛ Bentiu kä Barɔw. Nɛy diaal kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ gaat Nuɛri Kuoth malä kɛ gaŋɛ. Ci gua̱a̱r ku thuŋ thia̱k kɛ kui̱ ruëëni ti gɔw. Ti ci ta̱a̱ ruëëc ti jiɛ ti gör kɛ ni rɔɔdiɛn kä. So ŋän ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn ci Kuoth ɛ lat kä Akobo County, kɛ Akobo County ci nɛy diaal ŋuan ca rɔ yal thi̱n mëëda. Ci nɛy diaal ti ŋuan ca rɔ̱diɛn yal thi̱n, jiök kɛ ca ba Akobo ɛ wä mi wɛ kään cia bɛ kui̱ mɛ, ba yɛ duec kɛ duŋ kua̱n, dee Nasir ni dee na wä kä ma bo̱o̱th dhɔl kɛ duŋ kua̱n. Ciɛ jɛ. Cuɛ nɛy tin tɔt tin kɔn in cɔal kɛ kuay tin cɔal kɛ i̱ tiam lɔckɛ cuɛ kɛ cu yut. Ɛn tämɛ kɛn i̱ te ca kä gɔ̱a̱r rɛy bɔw ni nyuɔ̱ni. Ee, jal ya tiɛn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Ca kä gɔ̱a̱r rɛy bɔw ni nyuɔ̱ni. Ca nɛy tin jiɛ, ala ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ ɣɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Nɛy tëë kɔn ɛ ci cu lɛk cäŋ ɛ dan ɛ wee ci dee wä kɔɔr yɛ ga̱a̱y. Ca gua̱ran ca nä, ca garan ca nä, ca ciek ran ca nä, ca luaar ran ca cua̱th. Ji̱n nɔn ti baŋ tämɛ ti nyuɔ̱r ɛ thäri jiɛɛn cäŋ wä nhial wä ker. Ɛn jɔk cieŋ biɛ kuay baŋ thilɛ ji̱ ko̱l mi bi bo̱o̱r rɔɔdu. Nɛy ti ci dee wä kɔɔr wur mi cɔal kɛ riɛ ga̱a̱y tëë cuëë ma bo̱o̱th dhɔl kɛ duŋ kua̱n. Ca kä cuɔ puɔl ɛ Kuoth Nhial kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti. So jiɔni yɛn ti diaal kɔn ɛ gɔ̱r la kua̱r kɛn ɣöö yɛn pan diaal kɔn te kä Jubɛ cia pëël. Ciɛ jɛn. Cia pëël because thil ram bi ruacdu lɛ liŋ. Cia kɛ bi luäŋ kɛ däŋ ta̱ŋ gaat di nɔ̱ɔ̱c ci Kuoth di nɔ̱ɔ̱c gɛ kä cɛ yal nhial. Cɛ yal nhial a jɛn nan kuɛl a wä jan lɔc wurɛ mi cɔal kɛ ran kuec cam wa ram mi bo̱r cɛ jiö liŋ nɛɛkä. Ca kɛ wä moc kɛ kuän yɛn dee yɛn a kuɛl a pɛl kɛ yɛ cɛ pëël. Ba kɛ luäk kä Nyirol County kuɛn ɛn a gui yɛn a cie cia target in cɔl yɛn a yɛ guam tɛk a yɛ ɣöö thi̱n. Bi gaat tin tɔt ti kɔn in ca lath kä kɔn a kɛ ɣöö kuän ɛ dan ɛ cia nööŋ kɛ gat köör gat luaadun. Kuän ɛ cia nööŋ gat köör gat luaadun ca tha̱a̱n ɛ käp ca ben camɛ kɛn dee ni kun ji̱ bath ti kɔn kä waat. Mëë waat dee wä kä kac kui̱ny ca blocked. Ca kuän ɛ dan ɛ ca yuɔr ji̱ Walgak mëë cop kä Walgak mëë te wur mi cɔal kɛ ma cuc te thi̱n. Cu kɛ riŋ cua wä kuäkɛn. Mëë ci ji̱ Akobo rɔ̱diɛn gueny dup cikɛ jiɛn cikɛ wä la wä kä Nyirol County. Gua̱a̱n dee go̱r kɛn ɛ bikɛ wä besi. Cu yɛn kuän cu yɛn a lɔ kɔ kuän ca. Thilɛ mi duŋ tit mi ca naŋ a ɣa̱c ɣöö kä thilɛ mi ca kuäär ca bi kɔn cɔal cu yɛn ben cu yɛn a ba kual. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ go̱r kä ɣöö dee ɣöö bi ca bi kɔn cɔal ca ba Akobo bi riwdiɛn ti ŋuan ni kɛn bikɛ cu wä kɔɔr wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ba kuän wä jiɛ kɛn kä waat kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ba mänkiɛn ci wä ŋa̱r ŋa̱r nhiamdiɛn ciek kɛ mɛtdan ɛ ca cu latdä kɛn män diaal ɛ kɔn ɛ mäc kä waat but gaat juri tëë kɔn ɛ kulɛ pac jiɛn but kɛ mi cän kɛ kɛn kɛ cacɛ mi wi̱c lɔw. Cac kɛ kɛ kɛn kɛ cacɛ mi ci kɛɛth mi wi̱c lɔw. Ciɛ jɛn mi kän mɛc tuɔɔk ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ni wal. Kän a mɛc tuɔɔk wä dee wun nuɔ̱ɔ̱rä derɛ cacɛ dɛ derɛ cacɛ dɛ. Kän a mɛc tuɔɔk wä dee wun nuɔ̱ɔ̱rä derɛ cacɛ dɛ nyuak kɛ wur jäŋ. Cuɛ ma bo̱o̱th dhɔl cuɛ gaat cuɛ män lɔɔkä bɛ jakä cacɛ kɛ cacɛ mi wi̱c lɔw. Cu rɛy mɔ. Larɛ jɛ yɛn diaal ni diaal kɔn gui yɛn guanan te yɛn thi̱n wä wuni. Ca wee la ruany ni kä la ti̱i̱run yɛn gaat tiɛn ni kɔn ŋuɔ̱t ran tɛkɛ future. Gaat kɔn cia galam cia jɛ cua rɔɔdun mat wi̱c ti̱t ti̱t ci wi̱c yɛn ɣɔw ti. Ti diaal i̱ wi̱c yɛn cɛ wi̱c yɛn ɣɔw ti wuni jɛn wuɔt yɛn ɣɔw ni. Bi dɔɔni yɛn yɛn gaat ti kä ti te lɛk lɛk tin te mi ji̱ ram mi kɔk rɔɔdu kɛ bi kuän bi ɛ jiɛrun ca i̱ bi ŋäthä. Ruɔ̱dɛ rɔɔdun cäŋ nak buɔth yɛ kä kɛmni. Kɔn ram mi kac lɔcdɛ cäŋ bi buɔth inɔ kä kɛm bi nyuur gua̱a̱du min ti thi̱n kɔ ji̱n ŋäc jɛ gua̱a̱ wä ma bi ben nhiam ɔ run ɛ jɛn kɛl in bi gua̱a̱ kä ji̱ tɛ mi di̱t nhiam nhiam. Ci guut ɣɔaa bi ben ciɛ guut ɣɔaa cɛ bi ben ɛ kän ji̱ cuŋä kän kɛn min go̱o̱r kɛn kän kɛn jɛ. Bi jiäk da balä kä ji̱ juɔ̱ɔ̱ny ti jɛn li̱th ni ti ca ŋa̱t ni lɛl kɛn ciɛ ma ji̱ juɔ̱ɔ̱ny mɔ ciɛ ma dhɔr ji̱ juɔ̱ɔ̱ny. Kä rat cuɔm kɔɔr yɛ ga̱th ni yi pel mi ɛn ni ɛn puɔ̱ny kɛn ji̱ wä la yɛ kä dee thɛr ram mi kuɛ pɛy. Ɛ dee ga̱th yi cieŋ jɛ yi ku ka̱m gua̱n te dämuɔr di̱t wuɔth ram mi ɛn wä cä wuɔth kɛn ɛn cɛ cikɛ luɔ̱r. Ɔn ja pieth na ji̱ jɛ nyɔk. Ji̱ ja pieth na ya nɛn ja bär raar kɛ yio̱w lieth gua̱n. Wä mɛ yi gua̱n li̱w ni rɛw nyɔ cien yɛ kɛ ciɛ kɛ gua̱n dɔɔni ni riɛ ga̱th. Wa mɔ yio̱w tɔt. Tɔtɔt tɔt ŋäni cɛ rɔ lɔny lɛ la nɛn jɛ la cɔl ɛ gaat ja̱a̱ni. Tɛkɛ video ni kɛ tiɛn ɛn thi̱n pärä kɛ pa̱r gɛr. Ca gua̱l inɔ näk kɛ duun ɛ yɛ wä cɛ wä naŋ rɛy. Yɛ ji̱n gua̱a̱r ba wä i̱ gua̱n journalist. Mi nyɛn yɛn a dee ga̱a̱c nan ti mi kämɛ yɛ dhɔl a dhɔl yɛn. Pi̱w ca bright kɛ yɛn nhiam. Ɛ run la mɔc kɛ buarɛ bia te juak juak ɛnɔ te miath nhiam miath bi bi na. An nɔn tɔrɔ cuarɛ kɔn nyandɔn ti ci nɛ bi li̱w a lar yɛn i̱ gɔaa guɔ̱r kä kɛl in gɔaa ŋäc yɛ gɔaa ŋäc nyandɔn mɛ ci baŋ a ben a. Cäŋ but yɛn kɛ tuth ni ciaŋ a bia wä kɛ in göökun ci göök ci kuoth a bi ciaŋ a bi ci kuoth a bi nhɔk wä bä pɛn tet ciaŋ a bi luäŋ a näk yani. Thilɛ thok mäk te mi bä kään cä wee thi̱n a cä cuɛ ran puɔ̱t thi̱n a yɛn te diaal a tɔ. Yɛn nyɛ guɔlä diaal tɔ tɛmɛ yɛn kɔn jiön ɛ kä Jubɛ te wä nɛnɛ. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa puc ɛn wä mi ci duɔ̱ɔ̱r röm kɛ raan run. Kɛ gua̱a̱ bi ɣɔw tekɛ cieŋ thi̱n ɔ thimɛ ci raan ɛ dee jɛ duŋdɛ wä ci nɛy bi jakä cupi. Biaŋä lɛli. Biaŋä lɛli. Caŋä jiö ci nɛy bi jakä cupi. So ŋän bä ni ŋä raar kɛ wä mi lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔkä ciɛ a yan ci lɔcdɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial. Lɔcdɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ wä raan mi lätdi ni cuɔ̱ɔ̱ŋ la Kuoth la tɛth kɛɛl kɛ ji̱. Kumɛ Salva ca lut kɛ piny. Ca lut kɛ piny ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bɛ ku bɛ nhial wanɛ mɛ jiɔn a da̱a̱ dhi̱m biaŋä lɛl kä thil mi dee lɛ ram mi näk na ca jɛ la liɛŋkɛ. Nhiam a nɛy ti tɔ kɔɔr tɔ kɛ nɛy ni muɔc rɔ in kɛ kathar ba. Kɛ nɛy ni muɔc rɔ in kɛ kathar ba ca lut ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi tɛ gua̱n an tɛ thi̱n ni ram ni gua̱n ni la nɛy ni ba ɣɔn a gua̱n diaal kɔn cɛ wä thi̱n. Ɛ liɛ South Sudan kɛnɛ da̱a̱p ti thi̱n. Kua̱r diaal kɔn ila nɛy bath kɔn diaal thil ram mi luth jɛ. Ca bä la kɛn diaal bat ca bä la jɛ because tɛmɛ cam kɛ muun inan kɛ kui̱dɛ ko jɛn ɛ wik. Puɔ̱nydɛ mi nan in tɛɛrɛ itek kä dee thimɛ te thi̱n wi̱c ŋi̱th mi nan thimɛ la̱t thi̱n. Ci mi̱eth ti kɔn te rɛy wec cikɛ lɛ ruac thi̱n kɛ kɛn jɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ te ciötkiɛn. Tekɛ kä pile Salva. Thilɛ wä ram mi ci ni bä raar kä gaat wec Jinub Sudan mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi ca diaal bikɛ pa̱a̱r kä bi wec bɛ la wec mi ca bi leth kɛ kui̱ nɛɛni diaal kɔn la can. Thilɛ jɛ. Ti ni nɛy ti go̱o̱ri ti tëër kɛ ni rɔ̱diɛn kä thi̱n. So ŋän ba raar kɛ wä jiö yɛ min ci tuɔɔk kä Akobo County ciɛ ay an bɛ cop bä soon kä Nyirol County. Bɛ lɛni cop bä soon kä West yɛn nɛy ti kɔn te kä West ni ca pɛl i̱ ba yɛ moc kɛ ɣa̱l ni ŋut ɛ kɛɛl a thilɛ kuäär yɛ ga̱a̱c bi lɛ cop. Ɛ jɛn ɛ ci mëë tɔɔdɛ dan ɛ ci ben kä kɛn gat köör gat luaak mëë wee mëë bee kɛ yuay mëë bee kɛ tuak ɛ dan ɛ ca bä käp kä wa̱a̱t jɛn a kärɛ cɛ rɔ nyɔk luny jɔk. Ɛn yuk ɛn diɛn ɛ dan ɛ yuk ɛn mi ɛ yuk ɛn mi cɛ rɛ kɛ nɛy tin kɔn ɛ la mat kɛ tetkiɛn. Nɛmɛ min ci ben ɛ walɛ kä Akobo ciɛ ci ben kä nɛy tin kɔn ɛ kuɛl ɛ wi̱i̱ te ji̱ dueeri ti näk yɛn a baŋ ɛ World Food. World Food Program jɛn ci ben gua̱thni diaal kä bɛ gua̱th diaal bɛ kä jäl. Cu rɔɔdu lɛ gör ɣöö ba ji̱ wä näk kɔn ma bo̱th dhɔl mi ci pëël kɛnɛ kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱y. Cikɛ pëël kɛ ji̱ juɔ̱ɔ̱cdiɛn kan ba ŋot gɔ̱k. Cikɛ pëël. Kɛn bä lar yɛ gɔaa. Cikɛ pëël thilɛ mɛth nhiam ba nɔŋ yɛ kɛn. Kɛ gat Nyalɛwdiɛn, gat Nyalɛw bi li̱ewdiɛn. Gat rɔɔdun nyɔk kɛ näk ciek kɛ yɛn ji̱ West kɔn in da̱a̱kɛ. Yɛ ca lɛ da̱a̱k ciɛ ma mi ɛ bɔth mi ciɛ tiam kuɛ rɔɔdun mat. Li̱ep ɛ ba yɛ yuɔr kɔndun soon. Ba tha̱a̱n ɛmɛ dee diɛn a ba yuɔr kä Nyirol County an bi gaat wuror kɔn ca yian piny. Kɛ wuror tha̱a̱ndɛ kɛn kɛ kumɛ gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö ɛ mëë dan ni a county wuror i̱ ɛ ŋa̱t ɛ kädiɛn. Ɛ jɛn in laar ɛ jɛn puɔ̱ny ciɛn ɛnan ni bɛ wä nyuɔ̱r kä wuror kɛ bɛ gaat wuror wä thuk lakin thilɛ mɛc kɛlɛ da̱k rum jök. Ca ja pɛl kɛ la tɛ mal mal käc mi cɛ wä wɛɛdun ɛ laar i̱ yɔ cä dee mɛ diɛɛr thi̱n. Ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö gɔaa bɛ wä wɛɛ yi̱l thi̱n ɔ. Bɛ nɛn kɛ waŋdɛ. But bikɛ mi̱th kɛn i̱ diaal ɛ kɔn kɛ kuän World Food ɛ ci ma kuän ram mi ca jiök kɛ tet ɛ Riɛk Ga̱a̱y wërɛ tɛk ti tɔt ɛ ca yuɔr piny ɛ määth ti jar jar kuän mi thiɛl luɔt mi ci buɔth ci cɛ wuɔc. Kuän ɛ thuɔ̱c ɛnɔ yɛ man beo. Jɛn ɛ lar ɛ yɛn ɛmɔ kä lar ɛnɔ Kuoth tɛth lɔc kɛ min cɛ la̱t kä nɛy diaal. So min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛm kɔn la advice ɛ mi lar ɛ kɔn nɛy ti kɔn la IO nɛy ti kɔn ɛ guɔr kɛ IO. Tɛ mɛ cɛ nɛn kä yɛn ɛ tin diaal kɔn ɛ lat kɛ kumɛ. Min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kuɛ cam bua̱a̱. Tɛ kɛ ti ŋuani ci kɔn dee la kac thi̱n ɛ banɛ duɔr cua kuan ŋal nɛ celebrate mi tɛ mi canɛ nɛn kɛ pɛth. Because tha̱a̱ŋkiɛn la ɣa business kɛnɛ i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ African Union. Tha̱a̱ŋkiɛn la kɛ da̱a̱ wä go̱thdiɛn lakin the more ca kɔn nɛn canɛ celebrate. Bo̱i̱ ti kɔn i̱ yan kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛn kɛ dual. La ka wä continue kɛ kɛn pa̱nykiɛn la kɛn a go̱r ɣöö bikɛ tekɛ pursa kɛ jɛn ba rɔ rial kä before kɛn thaak kä duɔr kɛn pɛn thi̱n. Mi tɛ mi tɔn mi cia la liɛŋ a rɔ masli kä nɛy ti kɔn la ruac kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn no̱o̱ŋ kɔn thuk kɛn. Cuarɛ cua riɛŋ a kä social media ɛ ci nɛmɛ cu te nɛnɛ ɛ ba nɛmɛ lɛnɛ no. A liɛm ni jɛ kɛɛl ciɛ thiɛmɛ ci kɔn liŋ. Because mi wä kɔn wä biɛtdä mäni ɛ nyuɔ̱n ti kɔn komi yiɛn ɛ kɔn ciɛ mari cikɛ dueerin. A dualɛ mi yiɛn a nɛy ti kɔn yiɛn kɛ tɛɛt ɛ riet kɔn lat kɛ kuäär. Riet lat kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Hee, kun ma la Puɔt Ka̱a̱ŋ. Gaat ti kɔn kɛn kɛ leaders. Dualɛ na kɛ kɛ. Jɛn a linyɛ kɛ ciek wäŋ bɛɛl cakɛ la kä ti ji̱n. Amäni riet generator kä. Ji̱ riet generator kä mi nan niɛn kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r däm nan. Dual ja̱ŋ kä jɛ. Kɔ ca lar yɛ cieŋ ɛ dan ɛ ɣöö nuäär kɛl mi kän gɔ̱a̱r. Linyɛ ja̱ŋ mi tekɛ PhD. Tɛ mi ca lan kä jɛ kɛn nɛy diaal kɔn dɛn mi lo̱k kä jɛ. Jɛn ɛn yɛn ɛ yiɛn yan kä jɛ. Ciɛ ɣöö ɛ yiɛn kä jɛ baŋ ca yiɛn baŋ wur nan. Yɛn mi ciɛ duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ ca lat gua̱t yɛn ca lat thilɛ cuanɛ jɛ celebrate. La bäŋ na raar ca yɛ wä lar ba Riek Machar luny bia yɛ wä nɛnɛ yɛ käny ni raar yɛn a ti̱ti̱ ɛ game. Wur yiɛn Riek Machar ciɛ Salva kä ruaadɛ yɛn ma Riek Machar yiɛn ɛ Makuei Lueth mi la te waŋdɛ kä social media throughout. Makuei Lueth ruac jɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä la cuɛ lɛ kuɛk kudu. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ nyin kä te kɔn la muɔ̱c ni kɛnɛ da̱rä bi läŋ ni kɛn yɛ nyin cɛ nyin gua̱a̱m te rɛy buɔrä. Wänɛ bä tɛm mi tɔn mi ci lɛl mi ci lɛl lɔ jɛn ba lim ni Salva gua̱a̱m bɛ thi̱n. Wänɛ kɛn kä Salva ba Salva ba thok ruɛdɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ revenge mi lat kɛ kɛn through kuäär Salva. Salva lo̱k jɛ bɛ kuäär bɛ luth. Barkɛ dhali kɛn ci nɛ bi jiɛɛr rɛy kuäärä ba dɛ bo̱o̱r tɛkɛ nyin kɛn ba col rɛy kuäärä barkɛ dhali. Mi wä barkɛ dhali wä thuɔ̱k ba ka̱m kɛ. Ala wä kɛn kɛn ni kɛn ni kɔn ba Junub ba ruac kɛn jɛn ku yɛn ala nɛn ba ran threat ba jiö ci bi ben kä Junub. Ciɛ Junub ma ran kä ruac kä kɛn ja̱a̱ŋ. Mun wä nɛ ti nyuɔ̱n di boy di ciɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ la moc kɛ chance ci ram mi dɔ̱diɛn ɛ bikɛ jak kä wä bikɛ lɛ buɔ̱m. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣän kɔn la biɛn mi tɛm mi ca lat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuec cam wä mi ku rɔɔdɛ thiee kɛ nɛ kɔn te kä thiec la biɛn nɛ. Mi ca lar bi nɛ mɛ bɛ tuɔɔk kä känɛ ni cop kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn cuɔn yɛ cua kuanɛ celebrate. The more canɛ celebrate la cam lɔcdiɛn bä kä yo̱o̱ lɔcdiɛn yo̱o̱ ŋi̱et ba mi jiɛ jiɛ decision mi jiɛ nyɔk kɛ lël ɛ kɛn. Ba yɔ̱ŋdiɛn nan wi̱cɛ bɛ nyɔk kɛ mi riɛn rɔ jɛ bɛ wee dhup mänɛ ya nyɔk ciötdi run ba nɛ ɣä kiɛn nyɔk jiɛn ba nyin wec bɛ deth raar. Kɛn diaal kɔn la liŋ in kɛ la jäk la ba thokdiɛn min kum kɛ yio̱w. A jɛn ku tut kɛɛw gal wal a la̱t nɔmɔ kɛn a wun mi cɔal kɛ ŋuɛn min tui̱. For example min thop kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu ma kaŋ mi jɛ gar da̱rɛ wä leŋ gaŋ ni bar kɛ dhal kɛn. Ɛ ko gar da̱rɛ wä ca rɔ̱diɛn tha̱a̱ny kä ca kä ŋäth ja̱a̱ŋ ɛn wä kɛn pua̱nykiɛn thilɛ kɛ mi cɔal tɛr nuɔ̱ɔ̱ri mi te lɔcdiɛn. Ɛ jɛn ɛn yɛn ca governorship dhɔr mi cɔal kɛ Unity State ca ka̱m bul kä rɔ̱diɛn. Because ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä mi wä te te di buli ci na bi cop kä bar kɛ dhal. Ci na bi cop kä Warap gua̱th diaal kɔn la dhɔriɛn ca lat ca bɛ däk kɛn because ni ti ti kɛn ɛ kɛn ca lɔcdiɛn dɔ̱k. An ca kä jɔ 100% wä bia mi̱th whether wä ben i̱ kumɛ ja̱a̱ni ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr bia mi̱th. Ɛ kumɛ da kɔn bar kɛ dhal bi nɛ mi̱th kɛ wä kɛn ca mɛn ɛ mi̱th a ci kɛn ɛ lɛ go̱r bikɛ lɛ tekɛ ruic mi tekɛ kɛ. Ci kɛn tuk duël yɛn ci kɛn ɛ kɔn. A jɛ rieth ɛn tekɛ kuäär a tɔ̱ tekɛ kɛ. Mi na nɛ politik mi yiɛn nɛ tin kɔn cɔal kɛ kuäär Jinub Sudan. A ɣän i̱ yɛn i̱ ti kɔn la bäk raar kä puɔ̱th nikun liɛmä ni yɛ ɣöö tɛkɛ ti la go̱r kɛ tɔ̱ wä kɛn. Tɛkɛ ti la go̱r kɛ tɔ̱ wä kɛn. An luɔ̱ny ga̱a̱ni bɛ tɛkɛ wec mɛ canɛ bi celebrate kɛ jɛ kɛ wec in go̱r kɛ in go̱r kɔn. One day. Kɛ kɛn mɛ gɔɔ ba raar in tɛ mi go̱r kɔn ɛ gɔɔ ba lät kä kɔn. Ama go̱r kɔn ɛ ba lät kä kɔn ɛ canɛ jɛ bi cu celebrate ciɛ nɛ ri ŋuan kɔn ɛ nɛ kɛn ŋäc ji̱n. Ciɛ jɛn. Canɛ jɛ bi nyuɔ̱th kɛ ɛn ɣöö i̱ ɣöö te nɛɛk kɛ kuäth ji̱n. Banɛ cu pek kɛ ɣöö ca kɛ lony. Ri̱th ɔ nɛ yiɛn kɛ go̱r kɔn ɛ banɛ thiec. Ɛn ɣöö banɛ thiec mɔ tämɛ jɛn ɛ tɛm ji̱ ja̱a̱ni. Cuarɛ cua la̱t dee la ɣöö jɛn ɛ mi ca kɛ cu lony kɔn ɛ walɛ akɛ ɣöö kɔn. Ba ŋuam ɛ kui̱ kɛ mɛ te diaal ɛ kɔn ɛ yarɔ la̱t. Kä mɛ ca kä lony ɔ. Cɛ rɛ mi bi na ŋot kɛ ta̱a̱ ŋuɔ̱t na mi̱th na kɛ thok kɛ liɛk kɛ kuän kulan tuat ciɛ bi na mi̱th kɛ thuk diaal kä Jinub. Kä te rɔ kɛ ti gɔ̱r kä jɛ ci na bi cu kɛ raar kɛ bul yɛl yɛl nɔ. Ci kɔn bɛ raar kɛ bul yɛl yɛl kɔn te rɔ yiɛn kä ba. Min kua näk ni naath nak kɛ naath kɛ wä ca kɛ yiɛn kɛn kua̱r ɛ tɔ. Mëë gɔ̱r kä jɛ wä ba caap dho̱rikiɛn ba kɛ nä ca kɛ la kä thi̱ji̱n. Ci jɛn. Luk kɛ nɛn ɛ luɔk kɛ wanɛ mɔ ciɛ luk mi tëë mi lat kɛ thi̱n. Kɛ ka̱cni ti diaal kɔn lat kɛ thi̱n. So kɛl mi jak kɔn bä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ naath ciɛ nɛy ti kɔn la supporters ni nɛy tɔ̱tɔ̱ kɔn ji̱ nuɔ̱ɔ̱pi̱n diaal kɔn ku kɔn a i̱ wä ku kɔn support. A kɛl mi go̱r jɛ bɛ ɣöö mi cäŋ ba kɛ luɔ̱ny kɔn. Ci bi di̱t ni bul kä kɔn a wäni. Banɛ rɔ thiec kɔ kɛ kɔn citizen kä South Sudan. Ciɛ jɛn. Banɛ rɔ thiec cɛ rɛ mi bɛ ŋuɔ̱t thi̱n kumɛ mɛ jiääk mɔ ciɛ ba ri̱t ɛ puc kumɛ. Kɔn kumɛ mi ni mɛ kuɛ tɛny rɛy wec kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱p mi na thokɛ. A jɛn kual a lɛ kɔn dee ran tekɛ mi cɔal kɛ freedom of speech. Ci raan dee mec ruac kɛnɛ i̱ diaal kɔn ruac mi la raan cuɔ̱ŋ go̱rkɛ jɛ banä. Cɛ mec tuɔɔnikä dee na kɔc dee thun na dee kä yiɛn. Cɛ rɛ mi bä ŋuɔ̱t yɛn thi̱n kumɛ nɔmɔ. Ciɛ tɛk mi dee diɛn ba ji̱ thi̱n tɔ̱rɔ̱ kɛ ti go̱rkɛ guic ɛ kɛn. Kɔra bia raar kɛ pɛth bia ri̱i̱ŋ tɛk kɛ ŋuɔ̱t ca lar ŋut ɛ kɛn nɔ. Nɔ ciɛ jɛn. Ɛ wur jäŋä jäŋä jɛ ɣöö jɛn lo̱kä jɛ do̱r rɛ mi cɛ la̱t. Ko raan mi tɛk mi go̱o̱ri bi la̱tdä ciɛ ya läri kɛ jɛ läni mi naan ciɛ jɛ ländɛ mi naan. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi tɛk kɛ ji̱ rɛy lät kä Jinubin kɛ kɛn Jinubin diaal. Dee yiɛn ɛlɛ ɣöö dee yiɛn Jinubin diaal ciɛ dee yiɛn thok duël kɛn mi kual go̱o̱ri ɣöö ba do̱r ɛnä. Kä ca bɛ jiɛ temɛ nɛy diaal kɔn tin cɔal kɛ ji̱ kɔaar Riek Machar. Ciɛ ciɛ man Riek Machar ɣöö min näk wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛnɛ Puɔt Kacol gaat diaal kɔn min näk kɛ ko̱o̱r kɛn diaal ri̱wdiɛn diaal wani kɛn kɛ Nuäär. Te rɛydiɛn kɛ jur nu ga̱ri kɛ nam bä däk diaal. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri nu. Te rɛydiɛn kɛ jur. Mi tekɛ jur dɔ̱ŋ kɛ jur da̱r ɔ yɛ juɔ̱r kɛ. Kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ mi yiɛn kɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä ɣöö ca ŋa̱c tɛm mi te lɔcdiɛn nakä ni mi te lɔcdiɛn. So kɔn lanɛ ti ŋa̱c kɛ jɛ a nyuɔ̱th ni jɛ nɛy ti kɔn te kɛl kɛ ɣöö kɛn ca kɔn leny kɛ pɛr. A nyuɔ̱th ni kɛ kɛ ɣöö gɔaa ɣöö Junub ciɛ duŋdiɛn. Ɣöö ci raan cɛ la kuäär kä Junub Sudan kɔn 64. Tin kɔn te rɛy wec kä Junub Sudan. Ci raan bia wä kuäär a walɛ bɛ cuɔl a te a lät kä jɛ pan. So janɛ kumɛ mɛ jiäämɛ kä wä jɛn bɛ la kum bi pel. Kɛnɛ lät ala nɛy ti desperate la wä jɛn mi tɛkɛ mi ca cuɔ kam kɔn man yɔ ka̱c thin a kuak. No. Junub go̱o̱r wä ba da̱a̱ päär nɛy diaal. A ci ma ram kɛl. Ca na bi ruac do̱r kɛl. Ɛn kua̱r diaal ɛn di̱t diaal gua̱th diaal kɔn ɛn tekɛ lieth ti kuan. Kua̱r kɛ diaal anɛn i̱ ca rɔ lɔth ni nhial a ja̱ŋ kɛl mëë tuɔɔk ɛ kumɛ ŋa. Ciɛ kumɛ Salva kɛnɛ Museveni. Ɛ kumɛ Salva kɛnɛ Museveni kɔn ruic nɛn ruic kɛ Salva a jɛ ruic kɛ wur mi cɔal kɛ Museveni. So mi lät ila ram mi te ti kɛ ŋi̱th kä ŋäc mi te nhiam. Ŋäcni ɛ gɔaa bä wä bi rɔɔdu yi̱n thiec. Mi ca na kɛ gua̱a̱th ɛ dan. Ma ba kä lony kɛ naath lony kɛ kɛ. Ŋot ɛ still bi na wä rɛy ɛ la Junubin ci na bi wä rɛy ɛ la ɣöö jɛn kɛ na kuany. Ci na kɛ kuany Salva. Advice ma kamɛ jɛ yɛn idial kɔn la yua pɛth wä la biɛtdɛ. Kä go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia ŋa̱c gɔaa wä. Kɛn i̱ kɔn ca kɛ yɛn kɛ duer yɛn kɛ kɛ nuäär. Yɛn kɛ kok kɛn nɛn kɛ kɛ wä bikɛ la kua̱r. So ɛ cɛn com ni mɛn diɛ kam kɔn min dɔ̱ŋ diɛn. Ɛ duɔ a yɛn kɔn. A yɛn kɔn cikɛ wä kä Panyijiar County ce̱tkɛ mi ca lar yɛ pan. Mëë tɛ̈kä jɛ kɛ jɛ jɛn duŋ kumɛ Salva kɛ ɛn gua̱a̱th mi tekɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kui̱ wa̱a̱ ti la tekɛ duel wanɛ tiɛn la te dho̱ri kɔn. Ca kɛ tuk kä dhɔr mi cɔal kɛ Pangak, ca kɛ tuk dhɔr mi cɔal kɛ Rɛy Lɔɔkä, ca kɛ tuk kä Latjɔr State. Min tuɔ̱kä ni kɛ ɛn gua̱a̱th ma wä te ɣɔw kɛ ko̱ri ca na bi luɔ̱k. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci nɛ kɔn rɔ̱diɛn wä gaŋ thi̱n ciekɛ ma te counties kɔn da̱ŋ bärɔw ti kɔn ɛ ŋot kɛ rɛydiɛn. Kɛn i̱ ti tɔɔt kɔn in cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa̱a̱ tin dɔ̱ŋ lua̱k kɛ naath ɛ kɛn. Cɛ gɔaa dee announce because ŋot dee kumɛ min jieen an lɛ ti jiɛ derɛ wä nyɔk kɛ län ɛ bä nɔmɔ. Kɛ wä cɛ duth thi̱n cɛ wä raar kä social media. Kɔn ji̱ nath guɔ̱r nɛnɛ kɔn kɛ ma den ɛ wä ka̱m kä mɔ. Cɛ gɔaa ɛn tämɛ ɣöö ji̱n ci ji̱ wäl puur cikɛ ben kɛ kuän. Ɛn tuŋ ɛ tëë kuän ɛn tämɛ canɛ bi lɛ ga̱a̱r kä rɛw. Yɛn i̱ diaal kɔn lɛ yɛn a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ lua̱knɛ. Kɛ wä banɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni banɛ kɛ la̱a̱ku. Lua̱nɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ wä kɛn ba kɛ wä moc kɛ wäl kä lua̱nɛ kɛ kɛ wä kɛn ba kɛ wä moc kɛ mi cam kɛ kɛn. So ti ti kɛ kɛn kɔn dee nɛ nöŋ kɔn ɛn walɛ. La ɣöö tɛth lɔcdä kɛ Kuoth. Lɔcdä cɛ tɛth kɛ Kuoth kä wɛ̈tdɛ mi ŋua̱a̱r. Mi cɛ ku ben kä kɔm in ɣɔ̱kɛ ba wä jiɛlä. Kɛ ɣöö ŋän cɛ yɛ nɛn yɛn i̱ diaal kɔn ku kɔm in cɛ yɛ nɛn in tämɛ kä pec ci network cɛ pen jɔy. Network ti tɛk a problem ni pan. So larɛ jɛ larɛ mi ŋua̱a̱r larɛ jɛ la ci yɛ wɛ̈tdɛ jɛ wetdɛ jɛ ŋa. Jiɔ jɛ nyandɛ wä lɛl la gɔ̱r i̱ maath. Jiɔ nɛ ci rɛk rɛk Kuɔth ci a par waŋ Kuɔth. Cɛ ci bi̱i̱dɛ cɛ rɛɛt. An bi nhial dɛm kä nɛy diaal kä bi cäŋ dɛm kä nɛy diaal. Kɛ nɛy nɛɛni jɛ bɛ lap ga̱thni diaal. Kä nyin South Sudan ca bɛ ca ma thok kɛɛl gua̱a̱mɛ ben. Thank you so much yɛn nɛy diaal kɔn ci ŋä guiy gua̱a̱mɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. A yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal ga̱ŋä. Yɛn yɔ̱ŋ cam jɛ buli. Tiaat buli ti kɔn. Kɛ cikɛ bul diaal. Ti la liŋ kɛ jiö jiöthni kiɛn. Mi cia wee kueth yɛn ŋä nyandɛ wä tëë nɛ nyandɛ wä pekɛ puɔ̱nydɛ. Pekɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɣän an nyimandun. An ciekdun an ricdun. Cuarɛ reth kä dieth ba nyɔk lo̱c yɛ. La kueth ni ciaŋ bia kueth bat cuarɛ ŋä nyɔk kueth ni bia wä kä pɛrɛn jiɛk. A ci ma jiɛk lɔcdɛ kɛ ɣän cɛ bi luäŋ nä. Lakin yɛn tin la lo̱k yɛn wä lar kä thuɔ̱k bia käny kueth yɛn a kuethɛ. Kä cia thok dee bä luäŋ kɛ kueth ɛn ɛmɛ bä nɛn a ba lat. Because ŋa̱c jɛ mi gär yɛn a gär yɛn thuɔ̱k. Tin diaal in jiɛt diaal lo̱k yɛn ɣöö ba lat lät kä ni yɛn. Ji̱ raan mi ciɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö cɛ ca yɛ bi kɛ jiäk la woc rot kä mi jiäk. Kamɛ kän yɛn ni woc rɔ jiäk kä ca yɛ bi pal jiäk. Bi na ruac ciɛ ŋän ba ruac ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Mi kua wa tɛɛk ɛmɛ la wä kɛ twisted kɛ ba wä pɛy ɛ tut kɛɛw kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ni kɔl bä cɛ tuŋ mi di̱i̱t rɔm bä. Thilɛ mɛc kɛlɛ ko ram mi wäŋä wä kuëë ba wä pɛy ram mi lo̱w mi latda. Ciɛ jɛn ɛn ni kɔl bä mi luɔni ɣöö jɛn ji̱n cam jɛ yɛ mɔ kɛ ɣöö ci mɛn ni kuän ni ci do̱r nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ duany piny. Thilɛ ŋä mɛc kɛlɛ kä ji̱ ba ji̱ wä pɛy kɛ ciötdä thilɛ ŋä ria̱. Lakin cu rɛth kä dieth kɛ ba yi lamɛ kɛn bi li̱w. Thank you so much. Kuoth mal te kɛɛl jɛ kä banɛ jɛ. Bye for now. Na yɛn diaal pa̱a̱r.